Anai mĕt wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, nao truh pơ Kon Tum, pă plei kơ pơiă hăng angin. Tơnŏk mơ̆ lu ană plei djă mơnuih sơdang hơdip dơ̆ng, ƀing ta mă ƀuh tơlơi lu mơta kơ tơlơi gun klă kơ gơñu. Sa djuai kơ mơnuih sơdang, pă kơ hmâo tơlơi klă hiam, amăng tơlơi phiăn juăt gun phara, tui djă pioh mơ̆ng lu tal rơnŭk truh pơ ră anai. Mơit kơ anai mĕt wa hăng ƀing gơyut, hrăm hăng ƀing mơi, nao truh pơ kual năm cách mạng Đăk Uy, kual Đăk Hà, tring Kon Tum. Đah mơ̆ susueh kơ tơlơi bruă, huă asơi phrâo, tơlơi ngui prŏng biă mă amăng thun, kơ ană plei djuai mơnuih sơdang, djuai sơdră. Sa tơlơi ngă yang, đah mơ̆ pơpŭ bơni kơ yang rơbang, pơpŭ brơi sa yan mă bruă hmâo hmăi lu. Ană plei Trai Pơdao, hiôk hiam. Hrơi anai, nao pơ plei Kon Pông, tơnŏk hmâo ană plei sơdang hơdip dơ̆ng. Tơlơi hơdip kơ gơñu, hmâo tơlơi pơplih laih. Amăng tơlơi mă bruă, huai klep kơjăp kơnơ̆ng ha sa ngă pơdai, ngă kơtor đôč tah. Pơplih kơ anŭn lĕ, phun kơphê, pơr, cao su, tui tơlơi pơtrŭn pơplih kơ jao pla, hlô rŏng, đah mơ̆ pơđĭ tui gram gơnam sang anŏ, lu sang anŏ, hmâo hrưn đĭ đah mơ̆ ngă pơdrŏng, tơhnal hin rơpa brư̆ brư̆ tui pŏk kơdŭn. Amăng tơlơi hơdip kơ ană plei pla, ăt tŏ tui djă pioh tŭm tơlơi klă hiam, amăng tơlơi phiăn juăt gru grua mơ̆ng tŭm rơnŭk anai. Phara hăng tŭm tơlơi ngui prŏng kơ tŭm djuai mơnuih pơkŏn. Bruă pơprăp đah mơ̆ ngă yang pơdai, lĕ yua mơ̆ng ƀing đah kơmơi pơprăp. Đah kơmơi tui ruah, tơnă asơi pơyơr yang pơdai. Lĕ sa čô yă tha, hmâo kơdrưh amăng plei, hmâo ană bă rơgơi, sang. Anai lĕ, tơlơi bruă ngă yang pơdai, tui tơlơi juăt kơ mơnuih sơdang, pơ Kon Pông. Rĭm thun, ngă yang pơdai tui pơgơ̆r sa wơ̆t, lơ̆m phun pơdai ƀơi hma să brơi. Trong một năm, bà con đi làm là lúa muối, lúc nào nó chín á, đó là trong làng là tổ chức được một ngày. Amăng sa thun, ană plei nao mă bruă pơdai phrâo. Lơ̆m pơdai să, pơphun amăng plei, pơgơ̆r amăng sa hrơi, đah mơ̆ huă asơi phrâo, mơak hmâo pơdai phrâo. Ană plei mă bruă rĭm thun hmâo pơdai soh. Rĭm thun, pơgơ̆r huă asơi phrâo, đah mơ̆ ană plei mơak, tơdơi kơnh, mă bruă khŏm hloh, tŏ tui thun tơdơi. Ană plei rĭm thun, pơgơ̆r mơak pơdai phrâo soh. Cho bà con vui, mai mốt rồi tên là khỏe hơn, làm tiếp tục để sang năm khác. Bà con cũng hàng năm tổ chức về ăn lúa muối. Tơnă asơi brơi yang pơdai, khŏm tơnă amăng sang rông. Mơnơ̆ng pui ăm hăng đing, đah mơ̆ iâu mơit ană plei rai huă hrŏm. Tơlơi hơdip kơ ană plei sơdang sơdră, phun lĕ, klep hrŏm hăng glai rưng, hăng glung krong, anŭn gơñu hơdip tang blang biă mă. Biă dah, gơñu ăt tŏ djă pioh, lu tơlơi phiăn juăt gru grua, hmâo tơlơi yom klă, tơhlam prŏng biă mă. Rĭm tơlơi ngui prŏng, ƀôdah tơlơi ngă yang kơ mơnuih sơdang, pă kơ hmâo tơlơi kơđŏm phara, đah mơ̆ kơñăm brơi ană tơčô, khŏm gir kơtir pơwih ƀơ̆ng. Phải chăm chỉ làm ăn. Lúa muối á, về mình là phải cúng với ăn lúa muối, cúng để là cúng trời, cúng với yang. Mơak pơdai phrâo, ta khŏm ngă yang, ngă yang huă asơi phrâo, pơyơr đĭ yang adŭ adai, ngă yang hlâo, ta mă huă tơdơi. Ngă yang sa drơi bui, hăng mơnŭ, đah mơyang ƀơ̆ng hlâo, ta ƀơ̆ng tơdơi. Lơ̆m tơpai čeh tui kă ƀơi gŏng mơyang kơ sang rông. Đah kơmơi, mă ia mơ̆ng hlâo kơ glung, djă glaĭ tuh pơbă brơi tơpai čeh, đah mơ̆ mơit kơ yang pơdai mơñum, hrŏm hăng ană plei. Anai ăt lĕ, hrơi đah mơ̆ gơñu pơƀut glaĭ, sa thun mă bruă gleh glar ƀơi đang hma. Lăng glaĭ anŏ hmâo hmăi kơ sang anŏ tui hmâo, amăng sa thun, hăng ăt lĕ, mông ană plei pơtŭm glaĭ, amăng sang rông. Lăng nao pơ yang pơdai, hăng tơlơi čang rơmang. Thun tơdơi amra hmâo pơdai bă pik, ană plei huai rơmơ̆n rơpa. Dân làng không còn cảnh nghèo đói. Của Chra này nè, nó thể hiện cái tính cộng đồng ở chỗ là khi bà con đói, làm ăn không được, đều phải tìm cái cách làm thế nào cho bà con giàu. Ană plei sơdră, pơƀuh brơi tơlơi gum gŏp klong biă mă, ƀơi bruă lĕ, ană plei rơmơ̆n rơpa, mă bruă ƀu hmâo, nanao su jơlan, đah mơ̆ ngă pơdrŏng. Anŭn lĕ, bruă ngă yang pơdai, ngă yang rơkâo brơi tơlơi mă bruă hmâo, hăng pơgơ̆r abih bang plei, đah mơ̆ huă asơi phrâo, kiăng kơ mă bruă hmâo. Yua bui, bui anŭn, tui tơlơi pơmĭn kơ ană plei lĕ rơ̆ rơ̆n. Lơ̆m ngă yang hăng gơnam rơ̆, jing tơnah amra rơ̆, pŏk tơlơi klă brơi pơdai kơtor, brơi ƀơi tơgŭ hiam. Yua anŭn, lơ̆m ngă yang hăng bui lĕ tui anŭn. Tơdơi mơ̆ng ngă yang hăng bui kiăng lĕ, ngă yang rơkâo tơlơi mă bruă hmâo hmăi, jing ră anai, bruă mơak pơdai phrâo, jing ană plei, ăt khŏm pơgơ̆r brơi kơ abih bang plei, đah mơ̆ mơak hmâo pơdai phrâo, đah mơ̆ pơkiăng bruă ngă yang, brơi mă bruă hmâo hmăi. Tơdơi anŭn, ană plơi wơ̆t glaĭ pơ sang pô, đah mơ̆ mơak hmâo pơdai phrâo. Kâo laĭ, tơlơi anŭn klă biă mă, yua kơ ñu pơmĭn, yang pơdai rŏng hơdip brơi kơ ană mơnuih hơdip dơ̆ng. Mơ̆ng pơdai anŭn, ană mơnuih mă dưi hơdip, mă dưi mă bruă hmâo. Amăng bruă ngă yang pơdai kơ djuai mơnuih sơdang sơdră, pơƀuh brơi tơlơi bruă pơpŭ nao rai dôm tơlơi pơpŭ klă hiam, hăng djă asơi, đa sĕt hơtai bui ƀơi akŏ, đah mơ̆ pơhơdơr brơi kơ abih bang ană plơi pla, khŏm hơdơr kơ yang pơdai rŏng hơdip brơi kơ ñu mă mơ̆ng tơkeng. Sĭt yang pơdai ba glaĭ brơi kơ ană mơnuih tơlơi hơdip, hmâo pran jua, đah mơ̆ mă bruă pơđĭ tui gram gơnam, hăng ăt sĭt mơ̆ng yang pơdai ngă brơi lŏn tơnah rơ̆ rơ̆n, brơi kơ phŭn pơdai, hăng dôm mơta kơyâo pla tơgŭ klă hiam. Pŏk tơlơi klă brơi tơnah rơ̆ rơ̆n, jing kơyâo pơtâo hăng pơdai amra čăt đĭ. Ră anai, lơ̆m huă asơi phrâo, ană plơi mă bui. Tơlơi pơmĭn kơ ană plơi, bui hmâo tơlơi yom tui anŭn. Lơ̆m ană plơi ngă yang, sa lĕ braih phrâo, dua lĕ hơtai bui. Hơtai bui ăt ngă brơi pơdai rơ̆, mă pơdai phrâo anŭn pơpŭ ƀơi akŏ, brơi djŏp pô hiam drơi jăn, mă bruă đĭ tui, hmâo tơlơi yom tui anŭn. Tơdơi mơ̆ng ngă yang pơdai giŏng, ană plơi nao pơ sang rông, đah mơ̆ huă asơi phrâo, pơpŭ nao rai hiam drơi hiam jăn, thŭn tơdơi mă bruă pơdai bă pik. Tơdơi anŭn, gơñu jak iâu nao rai, nao čuă pơ dôm sang anŏ, đah mơ̆ huă asơi phrâo, mơñum tơpai, tong čing čeng, mơak hrŏm plơi pla hmâo pơdai phrâo laih. Trồng thêm những cái cây con gì, làm sao để cải thiện thêm đời sống của bà con, đó là cái việc trồng thêm Pla phŭn hơgĕt, rŏng ană hơgĕt, ngă hiư̆m pă brơi tơlơi hơdip kơ ană plơi klă hloh. Anŭn lĕ, bruă pla thêm glai, đah mơ̆ wai lăng glai rơ̆ng, brơi glai tơnah klă hiam, lĕ pla kơphê, pla bơr, hăng pla thêm kơyâo glai, brơi hơjŭ angin huai pơiă, angin rơ̆ huai pơiă, jing rơđah rơđong, pŏk tơlơi klă brơi phŭn pơdai, phŭn kơtơr, ƀơi tơgŭ klă hiam, đah mơ̆ ană plơi amra pơgrŏng tui, anŭn lĕ bruă yom, ngă yang, abih bang ană plơi, đah mơ̆ rơkâo brơi tơlơi mă bruă đĭ tui. Mong làm ăn phát đạt. Pơdai să brơi pơ đang hma, tơguan hrơi yuă, jua čing gong tơwa đĭ, tơlơi ngă yang huă asơi phrâo kơ mơnuih sơdră dưi pơphŭn. Gơñu pơphŭn jak iâu nao rai, mơñum tơpai čeh, mơak thŭn anai, ană plơi hmâo lu pơdai, ană bă huai ruă duăm. Iâu mơit yang pơdai, dŏ glaĭ amăng sang rĭm thŭn. Ană plơi huai rơmơ̆n rơpa, hrăm hăng hiăp čing gong, pô amĭ kơ rĭm sang anŏ, dŏ dơ̆ng ayŭn suang, đah mơ̆ mơak thŭn anai, sang anŏ hmâo pơdai phrâo laih.